услыши и помилуй. Еще молимся о еже сохранитися святому храму сего, всякому граду и стране от глада, губительства, труса, потопа, огня, меча, нашествия иноплеменников и междоусобной брани, о еже милостивому и благоуветливому быти, благому и человеколюбивому Богу нашему отвратити всякий гнев на ны движимый и избавити ны от надлежащего и праведного своего прещения и помиловати ны. Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Неопоменный в милости и неизреченной во щедротах, Господи Иисусе Христе, дивен сый во славе, творяй чудеса, Ты действием Святаго Духа иногда благословил Израиля, его медом насытивый от каменя, Сам и ныне призри свыше на создание Твое сие, и благословением Твоим небесным благослови и освяти соты пчел, и от них мед, и подаждь ему действенную благодать, паче всех совершенную, да всяк от него вкушающий, приемлющий, ядущий, обрящет благополучное здравие, и пищею сею насытится, и исполнится всякого блага, яко Ты еси подаваяй всяческая благая, и Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем, и Пресвятым, и Благим, и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Благословляется, освящается мед сей, окроплением воды сея священныя, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется, освящается мед сей, окроплением воды сея священныя, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется, освящается мед сей, окроплением воды сея священныя, бери. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется, освящается мед сей, окроплением воды сея священныя, во имя Отца и Сына